Nüüd on mul hea meel, et ongi käes aeg aruteluks, meie viimaseks aruteluks ja rõõma tervitada siin president Kersti Kaljulaidi, Ott Velsbergi, kes on MKM-i riigiandmete juht, Jaan Tallinnaga me juba tutvusime ja Tanel Tammetit, kes on Tarkvarateaduste instituudi professor. Arutelu pealkirja on, kas me sellist tehisintellekti tahtsimegi. Ma kohe alustuseks küsikski võibolla, et kas teile olete nõus Jaan Tallinnaga, mis ta rääkis, et on nii hull see olukord. Ja Tanel, ma tean, et teie vist päris nõus ei ole. Alustaks teist. Ei, ma saan aru, mida Jaan ütleb ja nendel muredel on natuke alusteks. Aga neid dimensioon on nii palju, mida vaadata. Ja nüüd... Mina nüüd vastupidi sellise praktilise tehisintellekti ehitajana. Minu jaoks kõige suurem mure on see, et tehisintellekt on nigel. Et ma tahaks, et see tuleks palju kiiremini. Et minu selline hirm selle ees, et ta nüüd varsti läheb tugevaks, on tegelikult väga väike. Nüüd pikas perspektiivis ma usun küll, et ta muutub tõsiseks, aga samas ma arvan, et me ei suuda seda prognoosida ja nende meie käitumisele on väga väike mõju sellele, mis pikas perspektiivis tehisintellektiga juhtub. Ja siis me võime vaadata ka seda, et oletame, et me seda tehisintellekti ei suudagi teha, siis tõenäoliselt me ei suuda ka kuhugile teistele planeetidele ennata ja üldse midagi vägevat teha, eks ole. Ja see inimkonna perspektiiv väga äge ei ole sellisel juhul, eks ole. Tundub, et oleks võimsam, kui me suudame ikkagi kuhugile lennata ja midagi ägedat teha. Ja võibolla see mure on natuke see, et kui see liiga ruttu juhtub, et siis me ei suuda enda ühiskonda ja kogu seda tegevust kontrollida, tekivad sellised juhuslikud fluktuatsioonid, mis on ohtlikud, eks ma olen sellega täitsa nõus. Ja nii, et see küsimus on, kui kiiresti see tuleb, aga mul ühest küljest kiiresti tulek oleks ohtlik, aga teisest küljest kiiresti tulek oleks ka natuke tore, kui sa muidu arvad, et ta tuleb kolla aeglaselt, eks ju, sest minu mõelest tuleb liiga aeglaselt. Kersti Kaljulaid, kas see pole nii nagu muude asjadega, uute asjadega ühiskonnas, et ühed lihtsalt usuvad, et see on hea ja teised usuvad, et see ei ole nii hea? Ei, noh, tegelikult on ju, maailm on täis selliseid ohte riske lisaks tehisintellektile, mille, ütleme, mitte vallandumist või mitte realiseerumist me täpselt aru ei saa, miks seda ei ole juhtunud. Et võtame näiteks, maailmas on hästi palju igasuguseid laboratooriume, kus on kinni igasuguseid viirusid ja baktereid, mis suudaks teha väga koledeid asju. Mingil põhjusel suhteliselt arva võiks isegi öelda, mitte kunagi ei ole nendest tekkinud mingisugust suurt probleemi, kuigi oleks võinud. Maailmas on inimesi, kellel on võtmed nendesse laboratooriumitesse tehnilised teadmised oskused, et need sealt välja pääs. Eks ole. Samamoodi me tegelikult ei tea, kui kaugel me oleme oma planeedi üles soojenemisega, et kui see funktsioon on, eks ole, eksponentsiaalne, siis kus koha peal me oleme, et on veel midagi päästa või ei ole, eks ole, kui me lõpetame ka omme selle saastamise ära. Ja täpselt samasugune must kast on tegelikult see tehisintellekti oht, sest Jaan ju kirjeldas, eks ole, et selle deep learningu, meie võime seda kontrollida, ei ole ilmselt suurem kui kontrollida, ma ei tea, mõne viiruse evolutsioonilist võimet, eks ole, et nüüd on palju parem tuua neid bioloogia näiteid, et ma olen neid alati toonud, aga enne kroonviiruse jama ei saanud keegi aru, kus need sarnasused ja asjad on, aga tegelikult need on see täpselt samamoodi olemas, nii et selles mõttes ma muidugi jagan seda Jaani aru saama asjast, et me lihtsalt ei tea. Meil ei ole õrna aimu, aga meil on aimu, et seal võivad olla mingisugused riskid, mida me võiksime püüda kontrollida. Need riskid ei ole ka sõltumatud. See tehisintellekt tõenäoliselt on nii energianäljane, et ta koheselt, juhul kui meil ei ole piisavalt energiaallikaid talle pakkuda, mis toidaks teda planeeti kahjustamata, realiseerib kohe ära selle teise riski, et meie planeet muutub elamiskõlmatuks. Nii et loomulikult on see oht ja loomulikult peab sellega tegelema, aga minu maailmas inimesed üldiselt, kui nad üritavad rääkida tehisintellektist, siis nad varem või hiljem hakkavad rääkima autonoomsetest tehnoloogiatest, mõned isegi automatiseeritud süsteemidest kõigest. Nii et see, ütleme, meie võime tulla globaalselt kokku, analüüsida olukorda ja seda vastavalt reguleerida on hästi madal, mis muidugi tõstab seda riski. Ott Velsberg, kummas nii-öelda, kumbasid teie usut olete, pessimist või optimist? Ma olen optimist ja selles mõttes täiesti nõustun Taneliga, et tegelikult see areng on olnud, võiks olla oluliselt kiirem. Ja ma ütlen tegelikult vastupidi, et ma näen täna kogu see nii-öelda lähenemine on pigem tehisintellekti nii-öelda rakendamist, arendamist pärssiv, just kui me vaatamegi täna nii-öelda rahvusvaheliselt. Ei räägita sellest, kuidas me valdkonda toetada saaksime. Suund on tegelikult, kõik on seda nii-öelda riski teadvustanud ja see on õige. Aga samal ajal fookus on ikka väga tugevalt sinnapoole, mida kõike saab teha selle jaoks, et ei oleks üldse võimalik näiteks tervishoius, hariduses ja mujal eluvaldkondades rakendada. Ehk ütlen ausalt, potentsiaal on suur,
ja me peame nii-öelda aru saama riskidest ja samamoodi võtame kas või tänaste nii-öelda tippmudelite arvutusvõimeku ja nii-öelda vajaduse. See kahekordistub cirka 3,4 kuu tagant. Ehk siis me räägime tippmudelitel aastal 2026, OECD üks suur analüüs näitas ka, et tegelikult juba USA energiatarbimine võib potentsiaalselt olla tippmudelitel. Ehk siis päikese kustutamine võib-olla isegi nii kaugel ei ole. Jaan Tallinn, kus te näete nüüd nii-öelda eelkõnelejate jutupunktides arvutikeelisi öeldes paag ehk vigasid, et millega te ei nõustu? Kas siin ei ole midagi väga mitte nõustada? Et see on nagu, ma arvan, et siin ei ole nagu kvalitatiivselt meil nagu eri arvamus ei ole, et küsimus lihtsalt selles, kui kiiresti need asjad lähevad, milline tõenäosus kogu inimkonna hukkumiseks on okei ja et kui hea on see tulevik, kui kõik hästi läheb. Et ma mõnikord on öelnud, et me elame tegelikult loteri piletis, et tõenäoliselt me ei võida, aga kui võidame, siis on tõesti väga vinge. No, samas minu meelest see ei ole nagu midagi iseloomuliku ainult, ütleme, tehisintellektiga seotud probleemidele. See tõenäosus, Jaan, et sina sündisid või mina sündisin, on üsna nulli lähedan, eks ole. Täpselt nende omadustega nagu me sündisime, eks ole. Nii et sellise, minu meelest ei ole see midagi erakordset, see on lihtsalt esimene kord, kus meile tundub, et me ise võime luua midagi sellist, millel tekivad sellist omadused, on ju nii. Ma arvan, et see, et kogu inimkond ära kaob, see on õige, et see ei ole erakordne, sellepärast, et 30. keskel, 40. keskel oli selline periood inimkonna ajaloos, kus kohas me ei teadnud, kas esimene tuuma detonatsioon siin planeedil hävitab planeedi või mitte. See oli periood, kus oli ebakindlus, aga see on, ma arvan, rohkem selliseid pretsedente ei ole sellele. Aga inimese loodud ei ole, looduses on palju. Ma arvan, et küllalt pikk oli see periood, kus ürgpuljongis oli täitsa ebakindel, kas mitokonder kolib teist tüüpi rakku sisse elama ja rakkule tekib energiamehanism ja nii edasi. Kõik need asjad on olnud kogu aeg ebakindled, mis on evolutsioonilised protsessid. Nii et looduses on see juba ma nõus, aga ma arvan, et see ei tähenda seda, et see oleks väärtusetud. Et kui need juhused tõttu tekis see, et elu tekis, meie tekkisime, see ei tähenda seda, et kuna see oli juhus, siis järelt ei ole mõte seda hoida. Kindlasti on mõte seda hoida. Ma olen selles mõttes sinuga muidugi nõus. Ma lihtsalt tahan näidata seda, et tegemist ei ole millegi looduses mitte esinevaga taaskord. See ei ole mingi erakordne olukord, kus me ei suuda ennustada, me ei tea kaua protsessid aega võtavad ja kuhu nad välja viivad. See on tüüpiline. Absoluutselt, aga just ongi nagu sellega ma olen kõik nõus, et tulevik on ebakindel, aga see, et tulevik on ebakindel, ei tähenda seda, et nagu võiks käed rüppe lasta ja öelda, et okei, me ei saa midagi teha. Et tegelikult peaks mõtlema seda, et okei, et katsume nagu nendest ebakindlustest, mis on negatiivselt, pumpata tõenäosust nendest ebakindlustesse, mis on positiivselt. Tanel, tahab midagi lisada? Ma olen selle ebakindluse mitte unikaalsusega nõus, aga teises küljest ma arvan, et see tehisintellekti perspektiiv või potentsiaal on palju drastilisem kui kõik see, mis meil üldse on olnud inimestena. Selles mõttes, et kui me saame sellise asjaga hakkama, nii nagu me seda kuidagi utoopiliselt ette kujutame, siis me oleme tegelikult ehitanud sellise kõrgema evolutsiooni taseme. Et see on umbes sama asi, kui ulkraksed kogunesid või ainuraksed kogunesid vaikselt ulkrakseteks, eks ole, ja kui inimesed hakkasid tekitama ühiskondi, eks ole, siis see on nagu uus, täiesti uus asi, kus me oleme nagu sellised pisikesed loomaksed selle suure masinavärgi sees ja me ei saa üldse mitte millestki aru. Ja päris sellist asja ei ole olnud, et kõik see bioloogia ja tuumarelvad, need seda ei tee, eks ole. Et see on tunduvalt radikaalsem. Nii palju kui me teame. Selles mõttes sa tegelikult ei tea, mida iga üksik rakk sinus arvab. Sa ei või selles päris kindel olla, et tema sees ei ole universumit, mis arvab ennast olevat sama vastupidav, sama tema kontrolli on, nagu inimesed arvavad näiteks. Sa ei saa selles kuidagi kindel olla tegelikult. Samamoodi nagu me ei saa kindel olla, et me üksinda oleme siin universumis ja kõik see muu, eks ole. Nii nagu väljapoole vaadates me ei saa paljust aru, mis seal toimub. Samamoodi sissepoole vaadates me ei saa sellest aru. Aga see võib-olla ei ole selle vestluse. Ja ma just mõtlesingi, et lähme nüüd konkreetsemaks, et Ott istub ja ootab, millal ta saab rääkima hakata. Ma küsiksin konkreetselt, et kus on sellised näited, kus te olete mõelnud, et kas sellist tehisintellekti me tahtsimegi, et on nii-öelda kukkunud halvasti välja. Ott, alustame teist. Halvasti välja. No ma arvan, et kõige rohkem on näha täna tegelikult sellist nii-öelda rassilise diskrimineerimisega ja isegi Euroopas tegelikult, need ei ole alati isegi ütlema osalt, et tehisintellekt, halb disain on. Ehk siin tuleb lihtsalt arvestada seda, et inimese nii-öelda loodud lahendused alati ei toimi nii nagu on planeeritud. Ma toon konkreetsed näited. Võtame Austrias sotsiaalkindlustuste väljamaksmine. Mis seal tehti? Väike koefitsent. Mehed said 10% rohkem toetusi,
Naised said 15% vähem. Või siis võtame Hollandis. Hollandis tegelikult sisult ju valitsus kukkus, kuna oli jällegi sotsiaalkindlustusametis. Võib-olla siin on soovitus kõigile sotsiaalkindlustusameti töötajatele ärge tehisintellekti rakendage. Et seal oli jällegi vaadati, riskiskoorid tundub, et siin on petetud sisult riiki. Arestiti inimestel, kel tegelikult oli ka vaja sotsiaalabi, arestiti vara, autod ja nii edasi. Sest ei olnud mitte mingisugus kontrolli, on läbi mõeldud, kuidas see disain on, nii-öelda, kuidas süsteem peaks tegelikult toimima. Ma küsiks Jaanikast, et on see tehisintellekt või? Et noh, mina seda tehisintellektiks ei suuda pidada. Et minu arust kõik see, mis täna, see on ka selle sõna õudne inflatsioon on nagu toimunud. Et tänapäeval on iga programmi jupp, mis kahest andmebaasist midagi kokku otsib ja järeldab, on tehisintellekt. Et see ju pole üldse see, millest me peaks rääkima. Üks viis, mida ma mõnikord ütlen, et võib-olla on kasulik teha tükkasi ratsionalistide ühiskonnas on selline termin nagu taboo the word, et räägi sama juttaga ära seda sõna kasuta, et tihti on kasulik lihtsalt tehisintellekt ära unustada ja asi, mis ma näen, on kasulik pikem termin, mida tihti on kasulik tehisintellekti asemel kasutada, on otsuste automatiseerimine, et see nagu lähendab põhimõtteliselt läheb mingi Exceli tabelini välja, sa võid teha Exceli tabeli, kus on makrod ja teevad mingid otsuseid sinu eest. Ja sealt on ka see näha, et mis on probleemid, otsused võivad olla valed, otsused võivad olla üldiselt õiged, aga need asjad, kus läheb valesti lähevad, need on väga negatiivsed, nagu näiteks self-driving car, see võib olla mingisugune trading keskkonnas, võib see probleem olla nii edasi. Aga see ei ole ju eksistentsiaalne risk. No, selles mõttes, et kui Google Translate tõepoolest tõlgib selle, et eestikeelse väljendi, et tema teeb köögis süüa, siis Google tõlgib selle she is cooking. Ja kui sa ütled, et tema võttis vastu raske otsuse, siis Google tõlgib selle he took a difficult decision. Aga see ei ole kuidagi eksistentsiaalne risk, see on ilge sigadus, aga mitte eksistentsiaalne risk. Kui me räägime jällegi, kui me räägime tehisintellektist ja kui me räägime automatiseeritud otsuste tegemisest, siis on see, kus kohas läheb probleem eksistentsiaalseks, on see, kus kohas otsustusvõimekus suureneb, läheb suuremaks kui meie võime seda otsustajat juhtida. Aga kes meie, kas see Oti näide, kus ta läks suuremaks kui sotsiaalkindlustusametniku võime seda protsessi juhtida, oli juba nagu piisavalt ohtlik või peaks olema nagu inimkond tervikuna või noh, kus ma tahaks natuke siduda? Ja hetkel kindlasti ei ole, et hetkel kindlasti ei ole tegemist eksistentsiaalsete ohtudega. Ühel hetkel võib tekkida selline periood, kus kohas on otsuseid juba nii palju ära delegeeritud masinatele, et seal võib tekkida mingisugune teisejärgused efektid, mis otseselt ei ole eksistentsiaalsed, aga nagu globaalne soojenemine lihtsalt nagu läheb hullemaks ja hullemaks hullemaks olukord. Ühel hetkel on see olukord, kus kohas tõesti planeet võetakse tükkideks. Ja need Jaani ohudeks, mis ta räägib alguses, on muidugi need eksistentsiaalsed ohud, et me kõik hävime ära või saame surma midagi sellist. Aga siis on praktilised ohud, eks? Ja praktilised ohud on need, mis on tegelikult, eks? Need on see, millest need rääkisite. Ja need on kaks väga erinevat asja. Ja ma arvan, et praktilised ohud on reaalsed ohud, eks? Ja nendega tulebki tegelda. Ja ma arvan, seal on üks kõige lihtsam põhimõte on see, et mitte uskuda automatiseeritud süsteemi ilma inimese kontrollita. Et see on see, mida nagu ütleme, ratsionaalsed või mõistud pärast inimesed teevad, et sa peaks neid asju kontrollima. Aga see on ebaefektiivne. See tähendab, et sa pead inimtööjõudu päris palju kasutama. Ehk meil on topelt nii robot kui inimene. Just. Kas kahe robotiga ei kannata üle arvutada nagu? Noh, sest mõttes mingi robot käib ja kontrollib. Ei, see robot on nii kehv, et kui sa võtad kaks väga halba robotit, eks see ikka nagu ei anna midagi. Et sul on vaja midagi kõvemat. Et inimene on lihtsalt nii palju kõvem asi praegu. Kui me vaatamegi Euroopa Liidu kogu lähenemist, täna räägitakse ka otsust automatiseerimisest. Ehk see tehnoloogiline komponent on täielikult ära kadunud. Seal on tõesti matemaatilisi, statistilisi mudeleid ja nii edasi, aga me räägime sisuliselt otsuste automatiseerimisest. Ja selle tulemus on jällegi see, et me nüüd jällegi üle mõtleme, reguleerime üle, mille tagajärjel ei ole võimalik ka lihtsamaid automatiseerimise teha. Ma toon lihtsa labase näite, e-maili automaatne ümber suunamine õigele inimesele. On see siis tõesti eksistentsiaalne risk jällegi samamoodi, et tegelikult isegi siis, kui midagi läheb valesti, noh, juhtub nii samamoodi. Ehk me oleme selle sõna tehisintellekti varjus täna ikkagi jõudnud olukorda, kus me sisuliselt tahame teha nii vähe kui võimalik, mõtleme tegelikult kõikidele eetilistele probleemidele, riskidele, mis on õiged, arvestame sellega ja me peame nii kui seda tegema.
Aga räägime ka praktilistest ohtudest. Kirsti Aljulaid, äkki teie tahaksite lisada, et mis on teie jaoks olnud sellised probleemsed näited? No minu jaoks on põhilised probleemsed näited on tegelikult hästi seotud sellega, mida Ott rääkis ja veel kord sellel ei ole mitte midagi pistmist tehisintellektiga. Sellel on pigem pistmist andmehalduse ja andmekasutusega lihtlabasel moel. Et, ja mida võib muidugi teha tehisintellekti meetodid kasutades, aga noh, tegelikult tänases maailmas meie siin Eestis, mis see meie natuke selline, noh, ütleme, tehnoloogilisema keskkonna nagu võluvõti ongi see, et me oleme lugenud, ütleme, omaenda õigust pigem nii, et tehnoloogial on siin toimeruumi ja ütleme, suuremad ühiskonnad on seda lugenud vastupidi, et kõik, mis ei ole expressis verbis lubatud, on tingimata nagu keelatud, eks ole. Ja sellega on tegelikult tehnoloogia toomine, noh, ka kasulikul moel inimeste noh, toimetamisse on äärmiselt piiratud, ehk et noh, kui sa loed Saksa põhiseadusest välja selle, eks ole, et üldse mingeid andmeid ei tohi agregeerida ja selle põhjal inimeste kohta järeldusi teha, siis nad pidid põhiseadust muutma, selleks nad üldse saaks mingeid digiteenuseid, eks ole, nagu arendada. Ja see sügav umbusk kõige lihtsama, noh, ütleme, andmetöötluse vastu ja veel enam isegi, ma ütleksin, absurdne usk sellesse, et paperil olevad andmekandjad, ma ei tea, perfokaartidest koos need kartoteegid on kuidagi lihtsamini turvatavad kui digiandmed. See on see, mis takistab nagu neid, ütleme, kasulike vajalike rakendusi välja töötada, aga veel kord rõhutan sellele, see on tehisintellektist sama kaugel vähemasti kui maakuust, kui mitte päikesest. Üks asi, mida võibolla nagu illustratsiooniks tuua, on see valata, mis nagu juhtus malega, et pikka aega oli probleemiks nii-öelda see, et tehisintellekt tegi automaatseid otsuseid malet mängides, aga need ei olnud piisavalt head. See oli kõige suurem probleem, mis oli tehisintellekti male masinate probleemiks, et me üritame kohe parandada. Ja ma väidan, et nagu enamuses alas me oleme praegu nagu selles perioodis ülejäänud ei tehisintellektiga. Praegu enam ei ole võimalik tehisintellekti males võita. Et ühel hetkel toimus aga üleminek sellesse, kus kohast oli inimesest tugevam. Ja, nagu need, ja ongi nagu need kaks, mis tuleb nagu kaks sellist erinevat suhtumist riski. Üks on see, et sa tegele nagu praeguste riskidega, mis tulevad sellest, et sa nagu male mängi analoog ei ole piisavalt hea oma vastavast domeenides, nagu näiteks ise sõitvad autod ja edasi. Enamus riskist tuleb just see, et ta ei tee piisavalt häid otsuseid. Ja siis ühel hetkel tõkib nii-öelda faasi ülemine kohta, kus kohas on liiga hea selle jaoks, mis suudaks hästi kontrollida. Aga Jaan, kuidas sa nagu seda maailma noh, üldse näed, et kas üldse palju piisavalt investeeritakse üldse sellesse, et tekitada seda, mida sa ohuks pead, mis on see lai tehisintellekt, sest vastupidi, no kõik tegelevad mingi ühe kitsa probleemi lahendamise ei. Praegu ta nagu seeni peale vihma, peale näe seda, kui need suured leiti, et on võimalik teha üldist intellekti niimoodi, et teha internet väikesteks tükkideks ja hakata neid ühe tüki aval AI-le edasi andma ja küsida, et ennustan nüüd järgmine sõna, mis seal tuleb, siis selle järgmise sõna ennustamiseks selgub, et on väga, väga laialise teadmise vaja ja seetõttu praegu tuleb nagu tõesti seeni peal vihma neid, kes üritavad teha üli. Mul tuli seda diskussiooni, kui olates selline natuke naljakas paradoksaalne mõte, et kui tahta seda eksistentsiaalset riski kaugumale lükata, et noh, et see kõva tehisintellekt aeglasemalt tuleks, siis võibolla oleks kasulik, kui võimalikult palju sellise praktilisi riske realiseeruks. Et tehisintellektiga oleks alati üks riste viletsus, et nagu ise sõitvad autod sõidavad inimesi surnuks ja valitsused kukuvad ja me kõik oleme ilgelt hädas sellega, eks ole, siis entusias vähem. Nende nagu põhjus, mis pärast need jamad juhtuvad, on see, et ta ei ole piisavalt kompetentne, eks siis loomulikult on esimene kalati, kui see vastu, me peame veel kompetentsemaks tegema, eks see... No jaa, aga sul tekib ka vastupidi reaktsioon, eks ole, et ärme võibolla nii palju investeerida. Seda mingi määral on juba tekinud, et kui vaadata mingi küsitlusi, siis on see, et hiinlased on rahvana on pigem positiivselt selles suhtes, mis nagu tehisintellekt tuleb ja lääne inimesed on pigem ärevil. Ja aga praegult kogu poliitika kujundamine käib sisuliselt kogemuste puudumise pealt. Lihtsalt eeldatakse, midagi võiks teha. Ehk võiks olla praktilisel kogemusel loodud õigusloome poliitika kujundamine. Ehk hakatagi järjestada sama, mis sõnale ütles kogemus saama õppima ja potentsiaalselt siis ei realiseeru ka riskid. Aga see ongi kõige suurem probleem praegu selle ajajärgul, et vaata, kui noh, hakati liiklus eeskirju välja töötama, siis oli veel nagu Saksama kiirteeni 100 aastat minna. Aga tänapäeval loota, et me kuidagi suudame, ma ei tea, läbi ÜRO mehanismi, eks ole, või kuidagi muidu rahvusvaheliselt kujundada mingisuguse
tehnilistel teadmistel põhineva arvamuse ja rahvusvaheliselt kujundada oma seadusruumi kiiremini, kui toimib tehnoloogiline tsükkel. Et see on päris võimatu. Et me peaksimegi siis minema see, mida Jaan kunagi on ammu soovitanud, et minema mõtlema, et paneme silmad kinni, et meil on see sõltumatu tehisintellekt ja looma rahvusvahelise õiguse nagu tagant ettepoole. Ehk et see, mis reguleeriks siis seda nii-öelda kõikvõimast kurja tehisintellekti, siis kui see on kaetud, siis on ka kõik lihtsamad tehnoloogilised sammud nagu kaetud, aga kuna me ei suuda seda ette kujuta, siis me ei saa seda reguleerida ka. No, üldiselt ongi see režiim, et on nagu kaks viisi tuleviku paremas kujundada. Üks on see, et sa itereerid, eksperimenteerid ja midagi oleb valesti, teed uuesti ja paremini ja see on see, kuidas inimesed on kogu aeg siin toiminud. Aga on nagu sellised pivotaalsed tehnoloogia, nagu näiteks sama tuumatehnoloogia, kus kohas sul võib olla esimene katsetus või tähendab lõppu. Ja siis on nii, et sa ei saa nagu ainult sellele loota, et okei, et äkki esimene katsetus, aga kõik me ei hukku, siis me saame võib-olla teise katsetuse veel. Ja aga selle kõige juures me ei saa ka unustada, et kas meie käed on piisavalt pikad, et üldse midagi teha. Et minu enda tunne on see, et ei ole sellepärast, et kui meie siin ei ehita või noh, Jaan ei jõua igale poole investeerida ja kõigil kukkilistuda, et ärge nii ruttu ehitage seda ohtliku tehisintellekti, eks ole, sest sul on Hiina ja India ja must miljon erinevat kohta, kus on tohutud ressursid, aga seda igal juhul teevad. Et noh, kas või näiteks sõjaväed. Sõjaväed teevad kõiki relvi, mida on vähegi võimalik. Et seal on üldse nagu see lähenemine, et ärme tee mõnda asja, et see on liiga ohtlik inimestel, on nagu absurdne. Et nad igal juhul teevad seda. Et kõik tehakse. Ja kui ma vaatan ka praktiliselt näiteks neid tehisintellekti artikleid, et kust nad põhiliselt praegu tulevad, siis domineerivalt kirjutavad neid hiinlased näiteks praegu. Ja no ilmselgelt me ei suuda seda kontrollida. Ja lõpuks, kui me kõik kontrolliks, siis noh, Põhja-Koread ikkagi me ei suuda kontrollida ja kunagi teevad ka nemad midagi. Et ma arvan, meil ei ole tegelikult võimet suurt midagi reguleerida. Aga tuleme korraks selle sõjanduse juurde, sest ikkagi meil on seda väga lähedal. Kuidas teie näete tehisintellekti rolli sõjanduses, et me ju kõik teame, et noh, Bayraktarid droonid või isegi Eesti luuretroonid Triod Systemsi poolt on väga Ukrainas kasutusel. Siin oli juttu enne, et USA luureandmed on kogutud tänu tehisintellektile, mida on antud edasi siis ukrainlastele. Et kuidas me sellesse peaksime suhtuma, Kersti Kaljulaid? No, see on jälle see, mida me tehisintellektiks peame. Et noh, konventsionaalne mõtlemine on muide pigem täpselt vastupidi, et see, mis toimub nagu Hiinas ja võib-olla ka Indias, aga kindlasti Hiinas, et see on vastupidi just nimelt piiratum ja kontrollitum, sest et noh, nii nagu 20. sajandil ei saanud teha tuumarelva nii, et üks valitsus sellest midagi ei teadnud, siis Hiinas tõenäoliselt ka tehisintellektiga ei ole noh, võimalik seda arendada nii, et valitsus midagi ei tea, eks ole. Aga vabas maailmas on just need sõltumatud noh, erainvestorid, kelle käsutuses tänapäeval on kindlasti rohkem raha, kui nagu ütleme võrreldes 20. sajandil, eks ju noh, NASA-l oli raudselt kõige rohkem, on, nüüd ei ole, erasektoril on nagu palju rohkem, on, mis tähendab, et meie suurim probleem vabas maailmas selle asjaga on just nimelt see, et me ei suuda nagu onboardida sinna oma kaitsetööstusesse neid arenguid ja leiutisi, taaskord rõhutan, mina ei ole küll kindel, et Bayraktari peaks tehisintellektiks kutsuma kuidagi, aga hiinlased teavad, mis nagu toimub, eks ole, et kuigi neil on seda variatiivsust vähem, tõenäoliselt lõpuks vabamaailm selle tehnoloogilise, no ütleme, võidujooksu võidaks lihtsalt selle pärast, et meil on nagu vabadust rohkem ja vabad inimesed üldiselt on rohkem loovad ja omavahel konkureerivas süsteemis tekib alati paremaid asju, aga hiinlased võivad lühiajalise edu saada ja selle juba ära kasutada enne, kui see meie vabamaailma eelis nagu realiseerub, eks ole. Tanel Tammet, kuidas teie meelest tehisintellekt seda mõjutab? No, mulle ideaalis meeldiks selline paradoksaalne, et seal tõudne pilt, et tehisintellekt on hästi võimas ja masinad omavahel sõdivad ja inimesi saab väga vähe surma. Ja see võib ka tegelikult niimoodi realiseeruda, et kui inimeste olulisus võrreldes tehnoloogia, investeeringute ja sellise ehitusliku, insenerliku värgiga kahaneb, eks ole, siis automaatselt ei ole nii tähtis, et sa paned nii palju mehi sõjaväel ja automaatselt ei ole võib-olla nii tähtis, et sa siviilelaniku hävitad. Vaid see, kes saaks tehnoloogilise ülemvõimuse võidaks. Eks tegelikult see praegu natuke nii on, et ühendriik ja tehnoloogiline ülevõim on selgelt nagu suur, eks ole, et kogu selle lennuväe võime on näiteks tohutu suur võrreldes teistega. Nii et ma arvan, see on pigem positiivne stsenaarium minu silmis, aga noh, see on jällegi riskiga seotud, nagu me saame aru, eks. Ma arvan, et põhiline oht nagu AI rakendamises militaarias on see, et tekivad massihävitusrelvad selles mõttes, et koos miniaturiseerimisega, et kui sul ei ole inimest pardal enam olema ei pea, eks,
siis nagu praegu Bayraktar on ikkagi nagu suur, eks, aga ta võib olla ka 3 mm ühel hetkel, siis lastakse neid laiali mitte mingisugune ühe kaupa, vaid miljonite kaupa, eks, ja sellisel juhul ei ole enam tervislik väljas olla. Minu lemmik näide on väga kaua olnud see, millega ma üritan ka nagu oma kolleegidele seletada, et mis moodi see tehisintellekt võib võimendada noh, meie olemasolevat purustusjõudu. Eks, et on ikkagi see, et see on teada, et ameeriklased on üritanud, eks ole, häkkida sisse noh, tuumasüsteemidesse mujal, eks ole, on sinna ka nagu kohale jõudnud õnnelikult. Aga kujutame nüüd ette, et meil on üks nagu suhteliselt nutikas tehisintellektist ussikene, kes siis kellegi tuumasüsteemis ringi nuhib, aga keegi rumal inimene on lähenenud sellele süsteemile tavalise arvutiga, millest ta luges eelmine päev ka uudiseid ja uudistes oli kirjas, et ÜRO valmistub koheselt nagu hääletama, et sõjalise otstarbega tehisintellekt keelatakse ära, tuleb kõike lävitada. Mida see ussike sellisel juhul teeb? Tema kontrolli all on tuumarelv, ta saab aru, et kui ta selle nüüd saadaks New Yorki sinna peassamblee poole teele, et siis seda otsust inimkond tõenäoliselt vastu ei võtta, ta jääb ellu. Kas millise otsused on nagu langetab, eks ole? Et noh, siin tekivad need interaktsioonid selle klassikalise ohu ja siis nende uute ohtude juures. Ehk et kui vanasti oli nii, et kui elekter leiutati, siis ei pidanud väga enam muretsema selle pärast, kas petrooliumi kuskilt saab või ei saa või tahta, eks ole? Siis nüüd on nii, et need kipuvad nagu kuhjuma ja võimendama, et vanad ohud ei lange ära see nende uute tekkimisega, mida me täna Ukrainas näeme. See on täiesti tavaline teine maailmasõda, noh, millele siis üritatakse mõningase tehnoloogiaga vastu hakata, paistab, et mitte väga edukalt kusjuures. Siin on ka vahepeal publiku küsimusi tulnud, et kui publik küsib, et kas on ka selliseid valdkondi, kus on juba ära keelatud tehisintellekti kasutamine, et on mingi selline regulatsioon? Hetkel ühtegi valdkonda keelatud ei ole, aga tahetakse keelata erinevaid valdkondades kasutusjuhte väga konkreetselt. Alates haridusest näiteks, immigratsioon, võtame kas või politseil uurimuste läbiviimine. Et näiteks video, see on siis sellegi tuleneb nii-öelda Hiinast, ehk siis kogu selline video tuvastusanalüütika, et ainult generand on siis kadunud laste tuvastamiseks. Et selles suhtes lähenemine on riskipõhiselt Euroopas. Ehk jaotakse ära suure riskiga ja suure riskiga ja see on keelatud riskiga. Suure riskiga on hästi palju kohati isegi absurdseid nõudeid. Ehk siis näiteks andmed peavad olema kvaliteetsed, ilma vigadeta. See oli kunagi, kui see nii-öelda ettepanekud välja tulid, seda ei ole realistlikult praktikas võimalik mitte kunagi realiseerida. See tähendab seda, et sisuliselt kõik siin, kes täna on, kujutan ette, et meist vähemalt siin 10%-il on näiteks rahvastikuregistris andmed valed. Peavad olema õiged, kogu aeg jooksvalt, muidu ei saa kasutada. Ja siis keelatud riskiga lahendused keelatakse üldse ära ja siis on need suure riskiga, mille puhul muudetakse see rakendamine sisuliselt kohati võimatuks. Minu mõelest GDPR-iga on keelatud, et noh, neid kohtulahendid ei ole väga palju, aga on küll keelatud asju. On keelatud näiteks mingisuguseid kaasuseid selliseid, kus ütleme, on olnud riigil andmeid, mille põhjal ta on saanud teha järelduse ühe või teise kooli kohta, et siit võib tulla rohkem kriminogeenset nagu käitumist välja pärast selle kooli lõpetamist, mis on ju noh, tüüpiline kui on kehv kool. Ja põhimõtteliselt nagu on kohtulahendeid, mis ütlevad, et sa ei tohi noh, sellist järeldust teha ja selle peale reageerida, eks ole. No, selliseid on tegelikult. Ja seal on veel keelatud, ongi näiteks inimeste nügimine. Et siin ongi hea vaadata, et ühelt poolt on nii-öelda USA, kus on siis näiteks credit scoring, ja siis teiselt poolt on Hiina, kus on täna selline nii-öelda social scoring. Ja siis võetud mõlemad pooled Euroopas ja need on need keelualad. Kogu biomeetria kasutamine edasi. Ehk meil on kõige mõistlikum vaadatagi lihtsalt ühelt poolt USA poole, mis toimub siis erasektori suunal ja teiselt poolt siis Hiina suunal ja kus on seda riski potentsiaalselt näha, need lähevad nii-öelda keelatud lahendust alla. Aga veel kord, need on kõik valdkonnad, millest inimene saab suht lihtsalt aru. Mm-hmm. See, millest Jaan räägib, ei ole see, millest inimene saab lihtsalt aru. Et me istusime Jaaniga tähtsal kaitsekonverentsil kahekesi arutasime, üks ajakirjanik oli ka tundis ennast üsna abitult ja pärast see kommentaarid internetis igal pool olid nagu, et ilmselgelt oli see jube tark jutt, aga noh, mitte midagi. Nagu. Ja, aga siin on tähtis üks asi. Vaatame erindit alati. Mis on relvastus? Kaitsetööstus, need on alati toodud välja, millele ei rakendu mitte ükski nõue. Ehk kõik, mis seal juhtub, see on reguleerimata, kõik, mis mujal valdkondades, millest me rohkem tavainimest on aru saame, need on reguleeritud ja väga karmilt. Aga juhu, kuna läheb juba viimane 10 minutit, siis tahaks jõuda ka natuke Eesti juurde. Kuidas teie näete Eesti rolli kogu sellest tehisintellekti maailmas? Kas meist võiks saada kuidagi sellised vedurid maailmas või juba oleme, Tanel Tammet? Ma arvan, Eesti on siuke täitsa harilik põhjamaine riik, nagu me teame. Et ega ta ei ole kuskil väga vedur ja ta ei ole kuskil väga taga.
Ja noh, ei ole mingit põhjust arvata, et me muutuksime mingiks eriliseks tehisintellekti veguriks. Samal ajal noh, siin on inimesi, kes teevad väga mõtestatud tööd ja mingisuguseid asju arendavad paremini kui kõik teised. Aga see toimub igal pool samamoodi. Et samamoodi on Soomes ja Lätis ja Leedus ja Ameerikas ja Prantsusmaal. Et ma ei teeksin riikidel väga vahet ühesõnaga. Aga kuidagi millega me saaksime välja paista? Ott on arvab, et me võiks olla vedurid, ma eeldan. Võib-olla mitte arendamisel, rakendamisel, tegelikult avalik sektor. Me usun ütlen ausalt, et oleme kindlasti eesrinnas. Et me ei konkureeri Hiina USA-ga puhtalt ressursside vaatest, aga rakendamise vaatest kindlasti. Meil on väga tugev nii-öelda startup community, kes samamoodi tegelikult investeerivad, panustavad. Jah, meil on probleeme, kui vaatame riigina tervikuna tööstust. No, tööstuse digitaliseerimine Aire just käis siin ennem läbi. See on kindlasti valdkond, kus me peame arengut oluliselt hoogustama. Aga ma arvan, avaliku sektori vaates kasutada ära tänast digiriigi kuvandit, see võimalus on meil olemas. Kuidas seadusandlusega ma näiteks saaksime appi tulla, Kersti Kaljulaid? Ei, no selles mõttes, no kuidas sa sai võtta vastu seadust, et tööstus tuleb digiteerida. Tööstus automatiseerub vastavalt palgakulude kasvule, et kui sul on lihtsam ja odavam maksta amorti, mitte maksta palka, siis sa seda teed. Et sellepärast meil ei olegi võrreldavad digiteerituse taset, et noh, palgakulu on endiselt veel Põhjamaadega võrreldes nagu madal olnud, eks ole. Et ma olen pigem see, kes arvab, et me peame leidma, kuidas nagu riigina siduda endaga nii meie Eesti enda seda startup kogukonda, kui ka võimalikult noh, suurt osa noh, maailma inimestest läbi selle lubava seadusruumi. Et noh, näiteks meil täna, eks ju Elmo Rent, kes nüüd enam ei rendi autosid, aga tegeleb sellise auto välja töötamisega, et keegi kuskilt puldist toob selle koju ära, kui sa oled ta tänava nurgale nagu jätnud, eks ole. Tal on Eesti sea tegutseda, sest meie loeme seadust niimoodi, et autot peab juhtima, aga keegi ei ole öelnud, et see juht peab seal autos olema. Enamus riike maailmas loeb seda teistpidi, et kui autot peab juhtima, siis loomulikult peab see juht seal autos olema. Et selles mõttes me saame olla nagu eeskujuks, toeks ja katalüsaatoriks nagu selles maailmas, kui me julgeme ja tahame. Aga küsimus on, kas me igas aspektis nagu julgeme ja tahame, eks ole. Aga see teine osa, et kas meil on nagu maailmale pakkuda midagi ainulaadset, siis jah, meil on Jaan, aga Jaan üksi, ta võtab ka kõvasti välismaist kapitali külge selleks, et noh, asjad saaks tehtud. Ehk et lihtsalt ma kasutan Jaani nagu näitena, ma ei näe ausalt öeldes, kus see, noh, see maapall on nii ühtne, et see on piiritud. Ma teada, ma ei võta välismaist kapitali, okei. No mida iganes, nüüd ei kunagi võtsid, eks? Partnerus mõttes küll võib-olla. Jah, just. Ehk et noh, mida ma tahan öelda on see, et see tegevus on üdini rahvusvaheline ja meie võime sellest nagu ise endale majandusliku kasu lõigata on just nimelt see, et kui me suudame mingil moel olla kas katalüsaatorid või liivakastiks. Ja mis teie lisaksite sellele Eesti rollile siin tehisintellekti vallas? Või kus teie näete, et meil on kõige suuremad puudused tehisintellekti arengus? Et kõik ei ole teie, et kes suudaks eestkõneleda ja... Ma arvan, et mingid sellised tippkohad maailmas on paratamatult sellised nagu magnetkohad, kuhu jookseb rahvas üle maailma kokku. Kuidagi üks tuttaval käes küsiti, et mida peaks tegema selle jaoks, et ehitada Prantsuse Silicon Valley. Siis see vastus oli, et seda on väga lihtne teha, et sa prantsastega ei saa seda teha. See on olema nagu Silicon Valley ei ehitatud ameeriklastega, vaid ehitati globaalse talendiga. Ja noh, Eesti nagu selline magnet nüüd ei ole, mis nagu üle maailma talente kokku tooks, kuigi nagu ka mitte nulli lähedaselt. Et mis tõttu jah, sellest ma nagu tipp läbimurdel meisest nagu väga ei oota, aga samas on meil tõesti väga tubli startup kogukond, kus nagu järjest rohkem näiteid selle kohta, kus kohas. Praegu ma olen taskus mingi saadetud presentatsioon, mida peaksin üle vaatama. Ma katsuks neid talente kõigepealt mitte peletada, et noh, see on üks suur asi, et kui me nagu lähtume sellest, et tänases maailmas ikkagi see noh, väärtust loov osa on nagu inimaju ja targad inimesed ja tegelased, siis noh, kuna meid on 1 miljon, siis see meie potentsiaal on üsna väike, samas meil on pakkuda 45 000 ruutkilomeetrit, 19 korda õredamini asustatud kui samasugune riik madalmaad, eks ole, et noh, meil nagu on tegelikult ruumi ka millegi muuga tõmmata siia seda talenti, et me ei ole nagu pilgeni täis, eks? Meil on võimalik seda teha, aga me tegelikult oleme ju üsna tõrjuvad inimeste suhtes, kes siia tulevad.
ja samal ajal ei ole me väga aktiivsed, et toetada oma ettevõtjate minemist mujale, et nemad võtaksid mujal inimesi tööle. Ma arvan, valdav enamus isegi Eesti otsustajatest ei tea, et Boltiga on seotud maailmas mingi 300 000 inimest, eks ole, kes nagu toimetavad Bolti platformidel, mis on umbes pool Eesti enda sisemisest tööjõuturust. Selline on meie potentsiaal ja võime, kui me noh, tahame. Ise asi muidugi ongi, et ausalt öeldes, kui niisugused asjad on juhtunud ilma riigita, siis on väga hea, kui riik on sellest õndsast teadmatuses. Jaa, aga ma lihtsalt ütlen, et kui me vaatame täna näiteks seda sama liivakasti mõtet, siis eelmine aasta viisime läbi tegelikult liivakasti siis kampaania. Huvi, ja see ongi see meil nii-öelda digiriigi bränd kuvand, on tegelikult tugev. Ja kui riik on ise valmis olema platvorm katsetamiseks, see ei pea olema alati ka nii-öelda tulge antke tasuta ja teeme. Aga üldse kasutada ära kuvandit, et tegelikult see on koht, kus saab tegelikult tõesti suuri asju teha ära. Ja me oleme valmis katsetama. Jaa, aga no me tegime oma Accelerator Estonia, et siis investeerime nagu ise mingitesse kavalatesse ideedesse, kuna riigil on oma nahk turul, oma raha on ka seal sees, et siis ta peab seadusruumi kogu aeg vastalt kohandama selleks, et me oleksime selline liivakast, eks ole. No ma ei ole veel nagu näinud, et meil oleks parlamendis tekinud mingi Accelerator Estonia induced nagu diskussioon. Et vastu pidi viimane diskussioon, mis ma mäletan lubavast seadusruumist jääb üüberi aega Kalle Palling vist edas seda eest ja sellest on nüüd ikka tükk maad. Ehk et meie enda ambitsioon on palju kõrgem kui see, mida me oleme viimasel kümnendil praktiseerinud. Et siin on nagu noh, kõvasti tegelikult järele võtta. Jaani see ei sega, eks ole, üldse kogu seda idumaailma ja ka tegelikult ma arvan, et tehisintellekti maailma see ei sega. Aga meie enda asi oleks tahta sellest suurem tükk kuidagi. Ma nüüd küsiks, kas publikul on veel saalis tekinud küsimusi, et siis võib julgelt käega märku anda? Ei ole. Aga siis ma püüaksin siin viimased 4 minutit kulutada sellele, et mõelda tuleviku peale, et millist tehisintellekti te tahaksite näiteks 10 aasta pärast näha ja kuidas me jõuaksime nii edasi, et ikkagi see tehisintellekt oleks ohutu, aga samas aitaks meid tõesti meie soove täita. Kersti Kaljule, te olete kõige lähemalt, te saate alustada. Ja alustama mina, kes ma kõige vähem sellest maailmast tean, aga mina tahan sellist tehisintellekti, mis saab tunnet, ütleme, oma vastutustunnet ja kannab inimesele, kes paratamatult ei ole nii taibukas kui tehisintellekt kogu aeg ette, mis on tema sammud, mis on tema järgmised plaanid, mis on tema lõppeesmärgid ja peab meiega nende lõppeesmärgid osas nõu, see annaks meile võimaluse siis noh, tagada seda, et ta paha peale ei läheks. Et see on lihtsalt mu tagasihoidlik tellimus nagu Jaanile, et olge pai, et ehkä selline. Ott. Noh, ei saa lihtsalt mainimata, et me praegult oleme ka arendamas nii-öelda bürokrati, kui ma 10 aastat mõtlen ette, miks mitte selline sõbralik abiline riigi poolt, kes siis etteruttavalt juba ütleb, et kuule, selle töökohal, kus sa täna töötad, ilmselt sa varsti enam ei peaks töötama, mine võtta, tee see täiend koolitus, muidu pikaajaliselt töötuks. Ehk... Kõik armastaksid seda tehisintellekti, ma kujutan. Kõik ma loodan, et armastaksid. Võib-olla mõnele tekitab seda rist nii-öelda muret ka, et ahah, ma jään ilmselt pikaaegselt töötuks. Okei, ma jään üldse koju. No nii kui nii olen pikaaegselt töötu. Jaan Tallinn. Tellimus vastu võetud. Võib-olla sama asja jäänud, ütleks võib-olla teistmoodi natuke, et kõige rohkem tahaks sellist tehisintellekti, mida targemaks, mida nupukamaks, mida võimekamaks ta saab, seda rohkem oleks ta aligned. Ja aligned selles mõttes, et tema aru saab, mis asi on hea tulevik üldises, mitte ainult mingi lokaalses, vaid tõesti globaalses ja galaktikate vahelises kontekstis oleks samasugune nagu meil peaks olema, juhul kui me oleksime targemad. Ja Tanel Tamelt, teile jääb viimane sõna. Üks asi, mis oleks võib-olla niimoodi nähtavas tulevikus realistlik ja ma arvan annaks tohutut efekti on see, kui me suudaks tarkvara arendamist paremini automatiseerida. Seda praegu natukene üritatakse tehisintellektiga teha, aga ta väga kaugele pole veel jõudnud. Ja praegu see on erakordselt vaevarikas ja kõik see automatiseerimine, kõik see, millest me räägime siin praegu, läheb väga aegaselt sellepärast, et sul on vaja meeletult tööd teha väga kompetentsed inimeste poolt, et üldse midagi ehitada. Ja siis see laguneb veel kõik laiali. Ja kui me suudaksime viia sellise tarkvara arendamise tegelikult või automatiseerimise nagu laiadesse massidesse ilma, et nad peaksid oskama programmeerida või need liidesed läheksid palju kergemini ehitatavaks,
siis me jõuaksime kõige sellega tohutult palju kiiremini edasi. Ja ma arvan, see on natukene realistlik teha, et see ei nõua isegi sellist nagu mingi päris tehisintellekti või mingit moraalset masinat, eks ole. See ei ole üldse nii lootuset asi ja selle efekt võiks olla pööraselt suur. Ja nüüd puht niimoodi lihtsamat asjade juures, mul on suur lootus, et äkki 10 aasta pärast mõned isesõitvad autot juba natukene kuskil on, et oleks väga rõõmus. Võiksid Eestis olla väikeste pakirobotite kõrval äkki. Aga igatahes suur aitäh paneelile, teeme kõik paneelile aplausi.